Пӗчӗк ялӑн пысӑк хуйхӑ. Хальлӗхе пулман-ха вӑл, анчах та часах ҫитме пултарать. Муркаш районӗнчи Хуракасси ял ҫыннисене ытти халӑхпа ҫыхӑнтаракан кӗпер арканни пӑшӑрхантарать. Серепене ҫакланнӑ муркашсен шӑпине пайлама Мальвина Петрова корреспондент хапӑл пулчӗ. Мухтав орденӗн тулли кавалерӗ Александр Быков ҫуралса ӳснӗ Хуракасси ялӗнче пӗтӗмпе 28 кил. Вӗсенчен улттӑшӗ ман хыҫра, 22-шӗ вара малта. Газ кунта кӗртнӗ, анчах та шыв пӑрӑхӗсене ҫырма урлӑ каҫса каҫарса ӗлкӗреймен. Ҫавӑнпа та юрӑхсӑра тухнӑ тахҫанах пурне те чӑрмав кӳрекен кӗпер урлӑ утса ҫӳреме тивет ваттин те вӗттин. Сакӑрӑн виҫҫӗри Фекла Николаевна та вӑл шутра ҫапла вӗт. Фекла Николаевна, мӗнле каҫса ҫӳретӗр? Хулен-хулен туяпа вун ҫуршар витре ярап та ҫӗкленпе хулян-хулян ыйтса каҫап анчах. Вӑл кӑна мар, кунта ҫуралса ӳснисем те, качча килсе йӑва ҫавӑрнисем те пӗр нушапах тертленеҫҫӗ кунран-кун. Пӗр ирпе ӗҫе ҫӳрепӗр ҫак кӗперпе. Шыв пернинче ҫук. Карчӑккисем те, ваттисем те, ачисем шкула ҫӳреҫҫӗ, шыв патне ҫӳреҫҫӗ теприне. Эпир вообще ҫӳрепӗр аран-аран тенӗ пек. Хусамӑрах куратӑр. Если даже а хӗлле, а хӗлле эпир вообще ҫӳрепӗр. Ҫын ори ерӗпе ончах утаппӑр. Хӑй вӑхӑтӗнче Ирӗклӗх колхоз пуҫарулӑхӗпе тытӑнса тӑнӑ каҫма урлӑ пысӑк тиевлӗ машинӑсем те тыр-пул турттарнӑ. Кунне темиҫе хутланине чӑтнӑ кӗпер урлӑ паян 7 килограмм та тайман йытӑ-кушак иртме хӑрать. Ҫынсене каҫарма тунӑ кӗпере хӑйнех вӑхӑт каҫармасть иккен. Ал тӑхӑр ҫул пурӑнап ҫакӑнта, ҫак кӗпер ҫинче утса каҫапса пурӑнап халь. Килнӗрен парах йӗркеллӗ кӗпер тунӑ ҫӗрте пӗр ҫул та эп кӗпер тунӑ ҫӗртен ниҫта та уйрӑлман. Сӑвай ҫапса арҫынсемпе пӗрле хуплаттарса тӑккӑ. Халӑхӗ те унтан пӗтӗм ялсенчен те машинисем унтан та кунталла каяҫҫӗ, унтан та унталла каяҫҫӗ. Полса чиперех. А вот халь 12-мӗш ҫултан вара ҫине тӑрса йӗрке туйса пӗтермен пирки вот япӑхса карӑмӑр анчах. Тас тесен пулатех тумашкӑн. Пулатех тесе ӗнентереҫҫӗ вырӑнти пуҫлӑхсем те. 2014-мӗш ҫултах ҫак ыйтӑва Ҫутҫанталӑк министерстви урлӑ татса пама хӑтланнӑ. Муркаш юханшывӗн ҫулне улӑштарса кӗпер хывмалли проект та хатӗрленӗ. Анчах республика программине кӗрсе ӗлкӗреймен. Вара 2016-мӗш ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнчен ӗҫлесе кайнӑ ялсенчи ҫулсене йӗркелемелли ҫӗнӗ программӑна кӗме тӗв тунӑ. Ҫак ҫитес вӑхӑтра эпир Министерство транспорта тухатпӑр. Ҫак ыйтупа проектне тӑвасси пирки, ҫӗнетес пирки. Ну, вӗсем халь тӳрех ҫак вӑхӑтрах пирӗн вара ҫӗр ыйтӑвӗсене кунта сельский поселенипе пӗрле мӗн тӑвас пулать, татса памалла пулать ҫӗрне уйӑрасси пирки. И шутлатӑп, ҫитес ҫул вот проектне туса, ну, тӳрех калама ҫитес ҫул пулать тесе калама йывӑртарах. Потому что проектне туса экспертиза тухма примерно ҫур ҫул, ҫулталӑк почти иртсе каять пирӗн. Муркаш районӗнчи ял урамӗсенче выртакан ҫулсен пӗтӗмӗшле тӑршшӗ 400 ҫухрӑм. Вӗсенчен виҫҫӗрӗшне хӑтламалла. Ҫавӑнпа та кун пек чух пӗлтерӗшлӗреххисене маларах тирпейлес йӗрке пур. Ҫав йӗркене, паллах, укҫапа виҫме ҫук, ҫын шӑпине кирек хӑш вӑхӑтра та татса яма пултаракан кӗпер чӑн малтан кӗме тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Арен Агавелян.